طبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا علما وحكمة توفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. آمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Sabilal Muhtadin. Mana sambungannya? Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, jikalau diperbuat pada mandi orang yang hidup, pada orang yang pada perintah mandi mayat, niscaya hasillah baginya aslus sunnah dengan nisbah bagi yang pada pihak hadapan sebelah kanan, tiada bagi pada pihak belakang. Dan daripada karena terkemudian ia daripada pihak hadapan sebelah kiri, maka yaitu makruh. Maksudnya, kata Imam Ramli di dalam kitab Nihayatul Muhtaj, jikalau diperbuat pada mandi orang yang hidup pada barang yang pada perintah mandi mayat, niscaya hasillah baginya aslus sunnah. Ujar Imam Ramli, apabila orang diperbuat mandi, lamun dia masih hidup, mandinya itu bagaikan mandi mayat atau mandi orang mati, niscaya hasillah baginya aslus sunnah. Maka hasil baginya melaksanakan itu pahala sunnah dengan nisbah bagi yang pada pihak hadapan sebelah kanan, tiada bagi yang pada pihak belakang, kanan, kiri, hadapan, kalau tuh. Karena terkemudian ia daripada pihak hadapan sebelah kiri, maka yaitu makruh jua. Nang jelas, aslu sunnah hasil. Bermula tartib yang tersebut itu sekaliannya, yaitulah yang dikehendaki oleh orang yang berkata sunat tartib pada mandi. Dan sunat pula menggosok barang yang sampai kepadanya tangannya daripada tubuhnya, supaya keluar daripada khilaf, perbedaan pendapat orang yang mewajibkan dia seperti Imam Malik dan Muzani. Maksudnya, sunat dalam melaksanakan mandi wajib, baik mandi junub ataupun mandi haid ataupun mandi nifas ataupun mandi wiladah, mandinya sunat bagusuk. Bagusuknya itu kemana tangan kita ini sampai mahahar awak kita. Artinya, Amun atau lamun seseorang mandi bacibui-cibui haja, kada sing busukan, sah haja. Sah haja, tapi kada dapat pahala sunnah dalam menggusuk. Nah, dalam mazhab Syafi'i, menggusuk awak dalam pelaksanaan mandi hadas besar ini hukumnya sunat karena menghindari perbedaan pendapat. Ada ulama, yaitu Imam Malik, yang menghukumkan wajib bagusuk. Dan termasuk muridnya Imam Syafi'i sendiri yang bernama Imam Muzani, yang mana Imam Syafi'i yang merupakan pendiri daripada mazhab Malik, kalau lah, pendiri daripada mazhab Malikiyah, hukumnya atau menghukumkan menggusuk itu hukumnya wajib. Demikian juga Imam Al-Muzani, yang mana Imam Al-Muzani ini adalah muridnya Imam Syafi'i. Beliau pun menghukumkan bukan sunat bagusuk, tetapi hukumnya wajib. Namun, tetap aja kesimpulan dalam mazhab Syafi'i, bagusuk itu hukumnya sunat. Cuma menghindari mazhab nang mewajibkan. Seandainya memang wajib, kita sudah melaksanakan. Gitu. Dan sunnah pula menigai, menyalat-nyalati, dan membasuh dan menggosok seperti diselat-selatinya akan sekalian rambut kepalanya tiga kali, kemudian maka dibasuhnya akan dia tiga kali dan digosoknya akan dia tiga kali. Maka diselat-selatinya akan sekalian bulu matanya atau bulu mukanya tiga kali. Kemudian dibasuhnya akan dia tiga kali dan digosoknya akan dia tiga kali. Kemudian maka diselat-selatinya akan sekalian bulu yang tinggal pada tubuhnya tiga kali. Kemudian maka dibasuhnya akan dia tiga kali dan digosoknya akan dia tiga kali. Demikianlah tertib yang tersebut di dalam Tuhfah. Maksudnya, setelah sunat bagosok, sarabaan disunatakan tiga kali. Menyelat, menggosok kubui tiga kali, menggosoknya tiga kali. Itu seberataan tuh, mulai rambutnya, awaknya, tangannya, kemudian batisnya. Tiga kali, tiga kali lah. Nyaman aja kalau kubui, bagosok, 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 gosok, kubui. Kemudian bagosok pulang, kubui pulang. Bagosoknya jumlahnya tiga kali. Habis. Dan sunat menigai pada membasuh yang tinggal daripada badannya. Apapun nang tatinggal dari badannya dibasuh tiga kali. Ada kalu kira anu umpama rambut tu lah, nang kaya bini-bini tu rajin kaitu kalu lah, rambut nang terlepas tuh dikumpulakan kalu, nya basingaja pang macul tuh. Umpama pian tu lah waktu haid memotong kuku jangan dibuang tuh. Karena kuku itu masih dalam keadaan junub, maka kukunya itu disimpan. Ketika rambut bini-bini dalam keadaan haid, paculan ada rambutnya, kumpulakan. Nah, kaina dibasuh tiga kali. Nang kuku tadi tih dibasuh tiga kali. Tinggal ke mana? Kukunya dibuang, rambutnya dibuang. Jangan disimpan nih. Dalam kitab fikih disunatkan rambut dan kukunya itu jangan dibuang sembarangan. Jangan kaina dikasak di pohon pisang. Dikasak di pohon pisang. Napa maksudnya? Hah? Iya lah. Oh gitu. Kada ada dalam kitab. Bahaya. Bahaya. Bahayanya itu apa? Bahayanya karena di dalam fikih dianjurkan kuku lawan rambut itu dipatak ke dalam tanah. Lobangi, patak. Supaya napa? Supaya diri kita terhindar daripada orang-orang yang berkeinginan jahat lawan kita, karena rambut dan kuku itu kawa diulah alat untuk mengguna-guna. Karena rambut dan kuku itu kawa diulah alat untuk menyihir. Rambut dan kuku itu kawa diulah alat untuk menyantet. Nah, apa nang diceritakan di dalam kitab, Rasulullah itu sebagai contoh, sebagai contoh, lalu beliau pernah kena sihir. Rasulullah tu pernah kena sihir, menggigil sidin awak, kada nyaman garing. Garing, mulai bahari ai sihir tu dah, mengguna-guna santet tu mulai bahari sudah, kada nang mulai wayahini, kada nang di zaman kita ni ja pang. Mulai bahari, mulai zaman sebelum Rasulullah tu sudah ada. Zamannya Nabi Sulaiman itu zamannya terkenalnya orang-orang santet jua. Ma yufarriquna bainal mar'i wa zaujih. Di antaranya ilmu nang saat itu terkenal untuk memisah orang dua laki bini. Itu tu zaman Nabi Sulaiman tu. Nah, lalu Nabi garing. Garing sidin. Mundil menggigil, meriap dingin. Jadinya bahasa kita ni beobat ai kalo, beobat. Tapi karena Rasulullah ini orang nang dipelihara Allah, kenapa jar Rasulullah kena sihir? Kada, ini hanya skenario atau maadaakan kisah, karena dari kejadian ini Jibril turun. Jibril turun memadahakan, ikam Muhammad ai kena sihir. Ikam Muhammad ai kena sihir. Jakanya bahasa kita, ikam Muhammad ai kana guna-guna. Nah, napa itu alatnya ada di sumur, di dalam sumur dibuat orang. Diambil, ternyata napa? Rambut lawan kuku Rasulullah. Untuk membatalkan atau menghancurkan sihir ini, turunlah ayat Qul a'udzu birabbil falaq lawan Qul a'udzu birabbin nas. Itu anunya, maadakan kisahnya tuh. Dibacalah Qul a'udzu birabbil falaq, maka hancurlah sihir itu. Makanya Lalu ada penjelasan, ada riwayat, siapa yang membaca Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, yang disebut dengan al-mu'awwizatain, tiga kali pagi, tiga kali sore, maka dia terpelihara daripada sihir. Maka dia terpelihara daripada guna-guna. Maka dia terpelihara daripada santet. Baca aja beisukan Qul a'udzu birabbil falaq tiga kali, Qul a'udzu birabbin nas tiga kali. Sore imbah asar atau imbah maghrib, baca Qul a'udzu birabbil falaq tiga kali, Qul a'udzu birabbin nas tiga kali. Apalagi zaman sekarang ternyata ujar di Indonesia ini penuh dengan santet. An macam-macam ja kalo lah. Bahasa orang wahini tu aneh-aneh kita. Ya, kadang-kadang intinya karena kebencian, intinya karena kedengkian, intinya karena iri dengki. Kada nyaman melihat orang bajualan rami dirusak. Kada nyaman melihat orang dapat nikmat Allah, rumah puga dirusak. Kada nyaman melihat orang rumah tangganya tenang, tenteram, harmonis, bahagia, diganggu, dan sebagainya. Itulah keadaan nang banyak terjadi di daerah kita dan mungkin di mana-mana jua, karena kebanyakan kita diselimuti oleh sifat nang itu tadi, iri dengki, benci, dan kedengkian. Sai. Padahal kadada gunanya, kadada gunanya. Nah, maka kita berhati-hati. Kita kada tahu, kada tahu siapa nang benci lawan kita ni, siapa kada tahu. Kita kada tahu siapa nang dengki lawan kita. Kenapa? Karena hidup ini penuh dengan tipu daya. Hidup ini penuh dengan topeng. Hidup ini penuh dengan fatamorgana. Hati-hati, ada haja orang pina bagus ja lawan kita, tapi ternyata di belakang jahat. Ada orang kada bagus kada lawan kita, kada tahu menahu kada lawan kita, tapi sebenarnya baik lawan kita. Makanya hidup fatamorgana, hidup kadang-kadang penuh dengan kebohongan, hidup penuh dengan topeng. Dikira tadi bujur-bujur baik, ternyata ada udang di balik tangan, ada orang di balik batu sekali. Maka kada salahnya kita berhati-hati. Rambut bakas haid, kuku bakas dipotong haid, dibawa mandi hukumnya wajib dibasuh, hukumnya sunat membasuhnya tiga kali, kemudian sunat rambut dan kukunya dipatak. Nah, habis. Kemudian bermula kaifiat menigai membasuh yang tinggal pada badannya itu dua kaifiat. Cara meniga kali itu ada tiga macam. Pertama, bahwa dibasuhnya sebelah kanan yang pihak hadapan sekali. Kemudian maka Yang pihak belakang sekali. Kemudian maka dibasuhnya sebelah kiri pada pihak hadapan sekali, maka pihak belakang kemudian sekali, maka diulang-ulanginya seperti demikian itu yang kedua kali. Itu cara. Caranya basuh di muka, ya kalo lah, di hadapan sekali, ya kah? Kanan pihak hadapan, kemudian pihak belakangnya, kemudian kiri hadapan belakangnya. Itu dihitung sekali-sekali, hanyar diulangi sampai tiga kali. Dan yang ketiga kali, yang ketiga kali habis tuh. Jadi sampai tiga kali nang tadi. Dan kaifiat yang kedua, bahwasanya dibasuhnya sebelah kanannya yang pihak hadapan tiga kali, kemudian yang pihak belakang tiga kali, kemudian maka dibasuhnya sebelah yang kirinya pihak hadapan tiga kali, kemudian maka yang pihak belakang tiga kali. Dan jikalau mandi seseorang dengan menyelam, orang beisi kolam, barang ja kolam di rumah kah, kolam di mana kah, orang rumah parak sungai, orang di rumah parak lawan laut pantai. Nah, ya kalo lah, lalu mandi handak menyelam. Tuh. Jikalau mandi seseorang dengan menyelam ke dalam air yang mengalir, maka memadai pada menigai itu, lalu atasnya tiga jeriah air. Lalu ja cukup pang sudah. Bakunyung curut sakali. Cakanya bacabur tu tiga kali bacabur, ya am sudah. An, tasarah ai lagi handak bagusok kah kada kah. Bilanya handak bagusok, blok manyalam sakali, bagusok, bagusok, bagusok. Nah, bagana tu manyalam pulang, maalur pulang, bagusok pulang, imbah itu maalur pulang tiga kali, itu sudah hasil. Munnya parak sungai, biar parak sungai, mun sudah tuha ni kadada nang banyalam nang kaya itu pang. Kalau pina disambar buhaya banar ai. Ini kisah orang nang banyalam, karena ada orang nang, orang-orangnya nang kaya itu. Dan jikalau ada air itu tenang, banyunya kada mengalir, napa yu, talaga, kolam, tetap kada mengalir tuh. Nah. Maka hasil menigai itu dengan mengangkat kepalanya dan memindahkan kedua kakinya di dalam air tiga kali. Bah, dalam kolam tu bapindah tiga kali cukup pang sudah. Atau dengan berpindah ia ke dalam air daripada tempatnya kepada yang lain tiga kali. Sudah cukup pang, maalur, maalur, muncul sekali, maalur pulang, muncul dua kali sudah, maalur pulang, muncul tiga kali sudah. Tenang-tenang. Adapun nang mengalir tadi, imbah tiga kali muncul gin, inya bagana aja, inya banyunya mengalir. Dan demikian lagi sunat mengekalkan niat pada hukum daripada permulaan mandi hingga kesudahannya. Jangan putus niat mandi dalam pengertian tetap dalam niat mandi hadas besar, bukan niat badingin-dingin. Nya bisa aja orang mandi awal mandi junub, mandi hadas besar, sudah tuntung, menapa lagi jar, aku handak barandam dulu jar, banyaman-nyaman. Nah, tu kada sampai akhir ngarannya niatnya. Niatnya baputus, baputus napa, handak banyaman-nyaman, maalur-alur. Rupanya, ya Allah, ya kalo kanyamanan di pang mandi kapa hari panas. Hari panas nyaman di pang mandi. Panasnya ekstrim ha pulang. Nah, ini kalau, ya Allah, hanyar tetamu nang panas liwar nih. Ya kalau, nah, siapa sudah haum, ya Allah, lihat. Gitu. Nang kada puasa tuh panasnya nang kini, munnya puasa untung liwat semalam nih. Aduh, ya Allah. An, kita nih sebagai perhatian aja lawan kita. Nah, sebagai perhatian aja tuh lawan kita bahwa kita ini sudah mulai segala sesuatunya itu kada normal lagi. Aturan kita ini musim panas, aturan. Tapi sekarang putarannya adalah belum tahu nih musim panas kada, musim dingin kada, musim hujan kada, musim kemarau kada. Aturannya nih musim panas. Sudah lewat musim hujan. Tapi kita kemarau kada, musim hujan kada. Kadang panas, kemarian hujan, panas, hujan. Banyak nang matian iwak. Nah, nang kedua manusianya garingan. Garingan kenapa? Bah, kada nyamanan pian. Sudah panas, dibawa mandi, mandi hujan, mandi hujan tuh panas nih tuh. Nah, berbahaya. Kena hati-hati jua, sudah bepanas-panas, beapa, begitu mandi mencibur imbahnya menggigil pas stroke. Nah, hati-hati. Hati. Udah isyarat bahasanya sudah perputarannya entah berapa tahun, nang jelas kita kena putarannya cuaca ekstrim, panas liwar, cuma alhamdulillah masih berawan. Seandainya kada berawan pian, ya Allah, panasnya liwar lagi. Coba kita di Jazirah Arab di Makkah tuh, ada lah melihat awan, kadada kalo lah. Ya lo, mulusnya makanya panas banget. Kita ini masih baawan, alhamdulillah. Masih panasnya itu masih tertutup awan walaupun ekstrim. Lalu ai kena mandi junub, mandi hadas besar, lalu bakunyungan. Napang aku jar tadi tulak ziarah sebenarnya junub atau haid, lalu tuntung sudah mandi haid ja sekali nah, di umpamanya di pantai nini nih atau di kolam nini nah, nah, tuntung sudah, lalu barandaman aja, baasikan aja. Nah, itu ngarannya putus niat mandi anunya tuh, mandi hadas besarnya tuh putus. Sunat dituntungakan niatnya. Kalau memang niat hadas besar, teruslah mandinya mandi hadas besar, bukan mandi untuk bersedap-sedap, untuk memutus niat itu. Habis. Dan sunat bahwa jangan kurang air mandi itu daripada 1 sa', satu gantang fitrah. Oh ya Allah, kada cukup. Kada cukup. Sunat mandi itu jangan kurang satu gantang fitrah, jangan kurang. Segantang fitrah berapa liter itu? An, pian supaya tahu, orang bahari mandi saking apiknya tuh kaitu aja, mau dibelapai aja. Kada sampai 5 liter mandi. Sampai 3 liter setengah lah, anggap 3 liter setengah lah. Segantang fitrah. Segantang fitrah itu 3 liter satu muk. Nah, kita banyaki 3 liter setengah. Nang kaya apa pian mandi? 3 liter setengah tuh. Nah, makanya mudi nang balapak bauma nang kaya nang anu bahari aja, mudi kaya belapai-belapai, tapi mandi ngarannya nitu. Nah, jangan kurang pada nitu. Munnya labih, ayuha, itu kan tergantung keadaan kita berada di daerah banyak banyu atau kada. Ini orang nang berada di daerah nang kada banyak banyu. Coba pian bayangakan, ini gin nukar umpamanya. Ada ai gan mandi junub, tapi Tapi nukar banyunya, berapa seliter jar? Ada pang seliter 5.000, ayo 3 liter setengah 5.000, 5.000 lebih tuh. Hah? 15.000. Hagan mandi junub aja. Busi amun tiap hari dimapa? Aur habis duit nukar banyu aja. Maksud ulun pian sekali lagi, ini banyak di daerah nang tandus. Kita syukuri. Itu maksud ulun. Kita ini, ya Allah, syukurnya berada di Indonesia. Banyu kada kurang. Aku kam jangan jar saitu, saimbir aja itu kada cukup han. Saimbir itu bisa berapa tuh, setengah balik lah, sebalik lah. Ha? 7 liter. Nan kada cukup saimbir. Kecuali mainting aja, kawa ai bagamat saimbir pas hari anu, wah, hujan labat, mbah itu bacampur banyu panas. Nah, kawa ai jar saimbir. Itu bacampur banyu panas, handak kada saimbir, kada kulihan panasnya. Kawalah mandi junub saimbir? Kawa. Itu lebih daripada satu gantang fitrah. Jangan kurang. Jangan kurang. Kemudian, dan air wudu daripada 1 mud. Jangan kurang banyu baudu itu kurang, jangan kurang daripada 1 mud. Cukup baudu itu 1 mud. Kurang lebih 1 liter. Itu cukup aja sebutul ini nah, 60 mili ini cukup hagan baudu. Sudah cukup. Ba urang wahini munnya takana bisa ja mipit banyu atau apa, orang kawa kalu lah sebenarnya tu lah. Orang baudu di mutur tu kawa ai. Kalau inya memakai banyu gelas nini nah, nah ni sebenarnya gin cukup ai. Cuma kurang ngarannya. Kurang daripada napa? Kurang daripada 1 mud. Semud itu kan kurang daripada seliter sedikit ja, ada takarannya mud tuh. Saitu aja banyunya paling kurang baudu tuh. Munnya anu pang kada sah lah, ngalih banar eh. Nini nah kita cukup lah hagan baudu. Kira-kira tuh cukup lah. Mun digamati cukup ai. Ya kalau hagan cukup sekali-sekali ja, basuh muha sekali, basuh tangan sekali, nyapu kepala sekali, batis sekali. Ini gin pakai keran, kerannya adalah cucukannya nah bagamat. Jadi ibaratnya tuh di dalam bis handak baudu kawa ai, kada jimus anu jua, bagamat paling baju basah. Ya kalau nang dimaksud itu, inya kena wayahini tu terjadi permasalahan orang batayamum di pesawat jar. Sah lah, munnya ada dabunya sah aja. Cuma itu pun tetap aja ngarannya darurat. Darurat jua. Ya kalau telah dalam hukum fikih nih, ini kan dibuka nih, dibuka sudah umrah, banyak sudah nang tulakan, ya Allah. Bapadah Indonesia ni urangnya sakit-sakit, sakali dibuka umrah, sin banyakan nang umrah, ratusan ribu. Hah? Bapadah sakit. Kada, insya Allah Indonesia nyaman-nyaman aja, baik-baik aja. Cuma paring saraba larang. Ayu ha asa nang larang saapakah, nang penting kawa nukar. Kada kawa banyak, asal cukup. Nya nang ngalihnya itu barangnya kadada, munnya barangnya ada aja, ija bagamatan rajakinya, jangan kawa maharap turun ai jar, kada kawa dituturunakan lagi bilanya naik. Ini umpama, ini umpama. Lalu tulak umrah, an berapa jar? 40 juta. Ada nang 48 juta. Ini kalau tuh tulak umrah tuh. An, ya kalau ada aja pang nang 30 juta jua, ada aja jua, itu kan tergantung aja. Lalu napa yo? Di pesawat kaya apa jar sumbahyang? Ya sumbahyangnya, amun kada baudu, ya berarti sumbahyangnya batayamum. Ai betayamum adalah dabunya di pesawat? Menurut sebahagian orang kadada dabunya. Nang kedua, kadada terhubung lawan tanah, kada terait lawan tanah. Imbah pang, makanya ada nang baudu bagamat, ada nang baudu bagamat, membawa gelas nih ka nang napa nang di pesawat tuh, napa nitu ngarannya, kabin kan, apakah nang itu tuh, nah hagan bakamih tuh. Baudunya bagamat, baudu nang segelas ya sah. Lalu sembahyangnya pang, ini sembahyang ngarannya di atas kendaraan. Kalau memang batayamum jua, sahlah tayamumnya, menurut sebagian ulamanya sah, tapi ini pun tayamumnya hanya sembahyangnya sekedar menghormati waktu aja. Kena sampai di Makkah diulangi sembahyang nitu. Berapa kali sembahyang di pesawat nitu tuh? Nang mulai tulak, maka kana kalo tuh rajin. Kena kada? Kena munnya 11 jam tuh kena. Mun inya dari Banjarbaru atau dari Banjarbaru ke Jeddah 11 jam. Munnya Jeddah Jakarta 9 jam. Ini kada tuh. Kena, kena. Nah, napa? Ya cukuplah sudah. Bila inya datang, ulangi sembahyang itu, kada mengqadha, tapi mengulangi. Mengulangi. Habis mun ada nang anu, ya tadi baudu, baudu nang kisah nang di pengamihan tuh. Bawanya nang segelas halus ini, kada jimus jua nitu tuh. Kada nang pacang membasahi anu jua, bagamat inya baudu. Itu sembahyang ai lagi. Nah, itu sah sembahyang ala rakib, sembahyang di atas pesawat ngarannya, sama aja sembahyang di atas kapal banyu. Nah, itu. Dan air wudu daripada satu mud pada tubuh orang yang sederhana, karena Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ia mandi dengan satu gantang daripada air dan mengambil wudu ia dengan satu mud daripadanya. Tapi ingatakanlah, nang mandi tadi orang nang awaknya sederhana, mun awaknya gonal lebih ja. Dan ini digawi oleh Rasulullah karena Nabi kaitu pang Nabi mandi. Nabi tu mandi, sidin sagantang pitrah aja banyunya mandi junub. Mandi hadas besar tuh sagantang pitrah aja. Baudu pang banyunya, banyunya semud aja Nabi baudu. Kenapa yuk? Ai karena memang zaman Rasulullah mencari banyu itu susah. Ya kalo tuh, mun cara wahini kada kisah lagi, kada kurang lagi, biar nang di padang tandus di Saudi ini tuh masih banyak aja banyu karena teknologi canggih. Habis. Adapun orang yang tiada sederhana tubuhnya, maka hendaklah dikuranginya atau ditambahinya daripada yang demikian itu dengan yang patut dengan hal tubuhnya. Nang selebihnya bagantung ai, bilanya awaknya halus, kurangi banyunya. Bila awaknya taganal, tagap, banyaki banyunya. Dan sunat muwalat pada mandi seperti pada wudu. Mandi itu sunat bamualat, tapi kada wajib. Maksudnya napa yu? Mandi junub atau mandi haid itu boleh aja panggal-panggalan. Boleh aja panggal-panggalan. Umpama, ini umpama aja lah. Ini rancak digawi oleh orang pondokan nang supan lawan mintuha kah atau nang kaya apa kah. Bangun malam. Umpama anggaplah junub tuh jam 11, masuk ai dulu inya babasuh kepala. Basuh kepala dulu ke mana kah, tapi niatnya mandi. Udah ai. Kaina subuh hanyar mandi, nyambung awak aja, sah. Sah. Tapi kehilangan hukum sunat mualat. Paham pian lah? Sunat bamualat tu baturut-turut, jangan bapanggal-panggal. Kaya kita baudu tu lah. Baudu itu sunat jua bamualat, kada wajib. Pian mulai di sini membasuh muha, baudu, baniat sudah, tapi kada ditarusakan. Banyunya karing. Lalu bukah ke masjid, membasuh tangan, karing pulang. Tetap karing pulang, ya kaina dulu jar. Nah, selama kada batal, lalu pian ke kapar, ke kapar nyapu kepala, habis pulang. Sampai ke ilung, ke ilung hanyar membasuh batis, sah lah, sah. Sah ja. Tapi kada dapat pahala mualat, pahala berturut-turut. Nang kaya itu jua mandi. Mandi tuh. Boleh aja bapagat-pagat dulu. Boleh aja bapagat-pagat. Basuh kepala aja dulu malam. Kena beisukan hanyar separuh awak pulang. Jadi kada tahu kada orang pada mandi basah. Han, iya tuh. Ya nang kaya itu tuh. Tapakalah kuitan. Orang kawin lawan pondokan, inya bailmu nih, tahu pang nih. Dilajarinya nang kaya ini. Kuitan kada tahu kada. Saminggu nang kuitan ni maintai-intai ja. Kenapa garang? Karena kawin kada bapatuhan. Ya kalo, inya bilanya kawin kada bapatuhan ni lalu menghawatirakan, nak, baguskah anak kita kadakah jar dia nih. Diintai tuh, diintai, dilihat kadada mandi-mandi nang kaya anu nitu, nang kaya orang mandi kawin nitu. Kadada. Sampai 3 hari ditakuni, "Kam nak haid kah?" "Kada, Ma ai." "Oh iya kah?" Iya sembahyang aja tuh, berarti kada haid kalo tuh. Udah ai sampai seminggu ditakuni pulang, sembahyang aja anak nini nih. "Napa nak, bagus aja kalo kawin?" "Inggih, Ma ai, bagus aja." Han? Cuma kuitan ni anih jua pang, sampo bakurang. Tu kan aneh. Napa aja kuitan ni sampo bakurang aja. Tapi kada pernah kelihatan mandi basah. Itu tuh. Sampai seminggu ditakuni, "Baik haja lah, Nak?" "Inggih, Ma ai, ulun bagus haja kawin." Sampai bebulan-bulan nang kaya itu. Han batamuan. Asa kada nyaman jua kuitan ini melihat ini nih. Nyaman jua batakun ai bujur-bujur. "Nak, bagus haja kah ikam dua-dua laki bini?" "Inggih, Ma ai, bagus haja." "Rami haja kah?" "Inggih, rami haja." "Bahagia haja kah?" "Bahagia haja, Ma ai." "Bah pang, Ma, kanapa pian setakuni ulun tarus?" Nyata haja mama batakun, ikam kawin kada cara kaya orang wayahini. Aja cara orang wayahini tu bapatuhan bujur tuh. Ini nang batahuan aja, mau dibatahuan aja kawin. Kaya apa mama kada khawatir, kaya apa kada takutan. Napa garang, Ma? Nah, batakun dulu nih, batakun dulu. Pabila mandian? Nya kaitu cara orang bahari kalo tu memperhatiakan anak nih, bagus kah kada kah kawin. Kaitu. Pabila? Lalu tetawaan ai anak-anak, tetawaan. Kami, Ma ai, badahulu membasuh kepala habis ai. Tu sampo bakurang ai itu tu sampo. Cuma kami bila beisukan menyambung awak haja lagi. Nang anunya kepala dahulu, nah itu ngarannya bapagat. Lalu ngarannya dalam bahasa fikih kada bamualat. Kaitu dah. Sah lah, sah. Sah. Namun kada dapat pahala sunat. Dapat pahala sunat. Napa nang pahala sunat? Pahala sunatnya hukumnya sunat bamualat, langsung sebijian, jangan bapanggal-panggal. Gitu. Tapi tetap aja sah lah, tetap sah. Ini nang dimaksud tadi, dan sunat mualat pada mandi seperti pada wudu. Dan sunat bagi perempuan yang haid dan yang nifas, kemudian daripada mandinya, bahwa mengiringkan ia akan bekas darah dengan kesturi, seperti dibubuhnya kesturi itu pada kapas, dan dimasukkannya akan dia ke dalam parajnya pada tempat yang wajib membasuh akan dia pada parajnya. Bini-bini, bila sudah tuntung mandi haid, sunat ditapali lawan minyak harum kasturi. Bah, bahasa orang ini diharumi aja nah, gitu aja. Karena disuruhkan yang demikian itu oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dari karena ini adalah sunnatnya itu muakkadah, sunnatnya itu ditekankan. Nah, bahasa kita mohon maaf, imbah sudah mandi, bini-bini barasihi, harumi, harumi. Sampai ka mana maharumi? Sampai kita nang kaya babasuh baistinja nitu tuh. Nah, babarang ai, cumannya di sini nih lawan kasturi pang maharuminya tuh. Intinya diharumi, gitu. Maka makruh meninggalkan dia karena bahwasanya ia membaiki tempat dan mengharumkan dia. Itu intinya. Membaiki dan mengharumkan dan menyegerakan ia akan bunting. Nah, napa maksudnya yuk? Hadangi dulu, napa hubungannya bidan ini? He? Maharumi ini ujar sidin malakasakan batianan. Napa yu hubungannya? Iya, napa hubungannya bidan? Nih, ujar sidin menyegerakan bunting, sekira-kira menerima ia baginya. Demikianlah tersebut dalam Tuhfah. Napa hubungannya? Bila diharumi, ini diharumi lawan minyak kasturi pang asal nih. Cuma intinya diharumi, malakasakan hamil. Hah? Nah, itu hubungannya. Kanapa mati maharumi itu malakasakan hamil? Secara langsung kadada hubungannya. Masa itu diharumi bisa hamil? Kada lain menambah semangat suami istri. Nang kedua, itu bagian masa subur. Ya kalo? Nah, di masa subur itulah cepat hamil. Jangan di masa subur imbah haid nini nih. Uma ya Allah. Kada usah ulun sambat gin kalo leh bahasanya tuh. Nah, ini caranya nih bagus bini-bini nih, menambah harumnya dan sebagainya karena ini masa subur. Masa subur lalu malakasakan hamil. Mun inya di kitab kadada bacaannya masa subur. Habis. Kemudian, dan jika tiada diperolehinya kasturi, nah kadada kasturi. Kasturi kadada, kita bisi minyak harum kasturi kadada. Han, kasturi nang semalam tuh. Kada, maka sunat dengan barang nang barang bau-bau yang lain, asal harum ja, risik haja kah? Kenapa risik jar? Risik, bini-bini, pembersih dan pengharum. Bini-bini, risik haja kah, nang penting harum. Han, bahari lih ada sudah. Maksud ulun tuh agama tuh maajarakan kaya itu. Jangan dianggap remeh, jangan dianggap ceroboh. Nabi menyuruh dan hukumnya pian nih muakkad, ditekankan banget. Mbah bahasa ulun, mohon maaf pian hati-hatilah, ingatakan, padahakan anak buah bahwa keharmonisan hubungan suami istri dalam berhubungan intim itu 80% mempengaruhi keharmonisan rumah tangga. Apabila hal itu terganggu, bahayalah pian, iya nang menyangit-nyangit, laki itu merangut, merangut, merangut. Antah kapal oleng pian tu. Oleng kapal. Gara-gara napa? Kada makai risik. Itu. Nah, jadi jangan asal-asalan tuh, maksudnya ini disuruh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habis. Kemudian, dan jika tiada diperolehnya akan dia, ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Mungkin situ aja tuh. Silahkan, ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Silahkan. Oh iya. Menyampaikan amanah, yaitu saruan pangantinan di rumah mamanya Bani hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022. Berarti Sabtu akan datang kah? Isuk kah? Oh, isuk kah? Oh, isuk. Sekali lagi saruan, tolong sampaiakan lawan nang kada hadir, saruan pengantinan besok hari di seberang Tahu Sumedang, saruan jemaah kita bakawinan, yaitu Mama Bani. Silakan, ada pertanyaan. Adakah? Ada nang ditakunakan? Kadada. Al-Fatihah ila hadratis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillah min hali ahli nar. Nas'alukal afwa wal afiyah, mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mi, mati ya kan? Mati ya kan? Mati.